Añára decór sunar meri, añára tore ador gorí. Zalim ducmon bazi, tore dulai tari no fari. Añára óilam Rohingya zati, añára Arakan decór basi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Julai 2021, bicíbbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú aijjar hóboror hissá. Mongdur townor bútore asé dé Rohingya ókkolore ehón zulum gorá cúru goijjé Mog bagir dhaiye, ar manúic gaib gorér ehóno. Bangladecór refugee kemor mazé kessú NGO ókkol asé, ziín Bormar hókumotor lobi goré, hítara kucíc gorér Rohingya ókkolore motolobi biraibálla. Goto hailla 7 tarikor din fura Bormar eskuliya fuain ókkole yadgarir din loi hórtal goijjé, 1962 or mazé Ne Win e anakuk goijjíl dé din íbare muntu rakí. Bormar Bogawot Military Council ottu decóitta pablik ókkolor uore gorédde zulumot honó forók noforér hoiyé UN High Commissioner e. Japane modot goríbou NUG hókumotore, honó ottót kobul nogoríbou militarir Bogawot Council ore. Bangladecór muhajir Rohingya refugee kemor mazé zor bec onor zoriya hainda báñgi gór-duar bicí nuksan ór mozlum Rohingya ókkolor. Aijjar mutmat hóbor. Mongdur townor bútore adde atarafot kessú Rohingya ókkol asé dé ítarare ehón beca-beci perecan gorér, zulum gorér Mog hátiyar dóijje dé bagir dhai er membor ókkole. Yar age oinno zagat goillé ehón Mongdur bútore townor mazé asé dé Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla tolika loi zulum ókkol gorér, héçe bútore manúic ókkol kidnap gorér. Aijja 3 din lóti óiye dé Mongdur townot bazi asé dé Cuezar ekzon Rohingya lapota ói giyé goi, híbare hone dóri nigiyé ar hoçé nigiyé, ehón foijjonto honó farar maincóttu, elakar maincóttu yó zana nái. Mogor andaz gorédde zendilla ehón zaga zaga, hás gorí Mongdur townor mazé dhoilla bodhoilla torika loi manúic ókkolottu thiañ foicá usól gorér, ar duandar ókkolottu, hás gorí cúnar duan ókkolottu, ar ítara endilla dómok ókkol der, ar thaime thaime farat góli manúic ókkolore zai zulum gorédde yíanolla manúic raitor thaimot ó gúm zai nofarér, fara dedde asé. Yá baade yó ar zulum gorédde hín, thiañ foicá lodde hín honíkkoré boiyane gorí nofarér, ottú dómki di raikké dé, zodi maincóre hoódde óile dhabol zulum goríbou hén hoiyaré. Ehón hoóddin lóti óiye dé eén ekkán cúnar duan ar oinno oinno duan ókkol townor bútore nái dé, ziínottú thiañ usól nógoré. Yá baade yó tará nizam. Yá baade ehón ze manúiccáre gaib gorí nigiyé goi, ehón foijjonto lapota, ar hone nigiyé, hoçé nigiyé, yíano farar maincé ar family member ókkole hoói nofaré, ziyánolla beca-beci sinta gorér. Aró ekkán zana giyé dé, ehón ziín er member ókkol Mongdut elakar mazé ella ham gorér ar Rohingya ókkolore zulum gorér hín beci issá Bangladecót táke dé endilla Mog Samma ókkol, ziín Natala loiyaré age lóti Arkanor mazé asé, héndilla er member híne ham iín gorér bóliyaré yó hóbor faa giyé. Bangladecór muhajir Rohingya refugee kemor mazé hodún cóñço cóñço NGO, INGO ókkol asé, ziín Bormar hókumotor lobi hísafe goré ar Bangladecór hókumotor lobi goré, héndilla hodún NGO asé, tará hodún Rohingyattu fuain loiyé, ziín ehónor young generation ókkol, ar ítarare kessú salary de, mogor ítarar am hísafe ham, Rohingyar NGO modot sodot gorón, mogor hás hísafe hodún ítara ham goré, thaime thaime mouka loiyaré, kessú Rohingyar ham goré dé fuain ókkolottu information loiyaré, Rohingya ókkol kene repatriation óibo, ar Rohingya ókkole Bormar hon kanunoré fosón goré, ar Rohingya ókkole ki sár héndilla hodún information ókkol loiyaré, Bormat tuáñra hon torika loi repatriation óiba, ar Bormar mazé honnó kanunoré fosón goró, ar tuáñra ki ki demand asé, tuáñra hondilla citizen or uore tuáñra mutmain asó hén hoiyaré hodún sowal juwab goré, hás gorí iín tarár moksod ar dhilla. Ehón refugee kemor mazé héndilla kessú team ókkol loiyaré ham gorédde asé, héndilla honó Rohingya báiyain héndilla NGO mazé ham gorédde ítarattú zodi sowal juwab goijjé dé óile, zana táke dé óile, Rohingyar demand hísafe juwab diba. Ar zodi zana no táke dé óile, ehón camp leader ókkol, zetará murobbi ókkol asé, taráre hóbor yían zanaiba ar taráttu malumat loiba. Héndilla gota hailla yó ekkán mamela óiye, ekkán letter form diyé, yíanot kessú sowal juwab asé, hás gorí Bormar citizenship or babote adde ar repatriation or babote, ziyán tará buzí no fare, yían Rohingyar camp leader murobbi ókkolottu buzí loiyé, mogor yían bicí faida óiye. Héndilla aró cúkuriya ada goijjé Rohingyar murobbi adde camp leader ókkole. Oinno zagat héndilla zodi ódde óile zoldi mocuwara goríbolla ar nizor torfóttu zodi juwab banaiyaré dedde óile muúntu zai musibot foida óit fare hén hoiyaré yó murobbi ókkole icára goijjé. Ar hás gorí aiyédde 23 tarík ICJ kuthor mazé Bormar fúnoni asé dé eçé bútore dhoilla bodhoilla mamela gorít fare hén hoiyariyó kessú Ruáingar murobbi ókkole nozorandas gorér, hás gorí Bangladecór kemor mazé. Giyóide hailla 7 tarikor din Bormar boro boro town ókkol Rengun, Mandalay, Naypyidaw aró oinno oinno boro boro town ókkolot asé dé yunibasitir estudent ókkole uggúa yadgarir din loiyaré dhoóñr hórtal goijjé zaga zaga. Yadgarir din íba 1962 or mazé Bormar raza Ne Win-e decór ractriyo hókumot kobza gorí baade eskuilla fuainde ókkole hórtal goijjíl dé, ítararé guli maijjíl dé 7 tarik Julair mazé, ar endilla kessú eskuilla fuaindór lidar ókkoloré kotol goijjíl dé endilla din ibáre yad goríyaré ehóno 2021 or mazé Bormar militariye decór ractriyo hókumot kobza gorí decóitta ókkolor uore zulum gorédde ínor hélaf eskuilla fuain ókkole hár townor mazé dhoóñr hórtal ókkol goijjé. Hórtal íba aijja foijjonto jari raikké, ar hórtaloré rukíbolla bóliyaré militari adde fulice dhoilla bodhoilla manúic ókkol giraftar goijjé, hás gorí eskuilla fuain ókkol, ar guli solaiyé diyó asé. Yá baade yó eskuilla fuain ókkole zibá Jeneral Ne Win accíl, decór sibiliyan hókumot hári loi baade lotiyaré aijja 59 bosór óiye. Ne Win militari gurufe decór pawaroré kobza goríyaré hókumot gorédde yíanor hélaf eskuilla fuain ókkole dhoilla bodhoilla andaz loiyaré hórtaloré mukammal goijjé, ar hórtal íba dec bidecólla dhoóñr ekkán bagawot militari kaunsilor hélaf faidamon sobut óiye bóliyaré hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Bormar bagawot militari kaunsile decór ractriyo hókumot kobza gorí baade lotiyaré decóitta ókkolor uore zulum gorédde híin Bormar militari kaunsilottú honó forók noforér, ar dec bidecór zana mutabek Bormar militari kaunsil decór ractriyo hókumot goríbar honó kabel noó, ar yían ítarattú, yían militari kaunsilottú honó forók noforér en hoiyaré UN insani hókkor High Commissioner Michelle Bachelet-e insani hókkor 47 baror mitinor mazé tokorirot hoiyé dé yían hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Aró hoiyé dé Bormar halot militari kaunsile pawar kobza gorí lotiyaré halot bicí hóraf ói giyé goi, ar héçe bútore ki ki óiye ki ki noó ín beggúlun malumat zana asé. Hákikot óiye dé ehón mosola hían loiyaré fura ASEAN or mazé ekkán dhoóñr mamela óit fare, yíanoré yó zikir goijjé. Fúañti militari kaunsilor mukálef boinné dé Koumi Ittehadi Hókumot NUG ye Ruáingar babote polisi ektiyar goijjé dé yíanoré yó háir mukoddom goijjé. Yá baade aró hoiyé dé Bormar mustakbelolla bóliyaré NUG hókumotor polisi bicí bála, ar ítara zodiyaré goríbolla saádde yían kamiyab óile Bormar mazé fottí ekzone decóittar azadir moza faibo dé hén hoi diyé dé boyanot hoiyé dé ettú zana giyé. Japanor kanunor senetor ókkole Bormat NUG hókumot baade honó uggúa hókumot ói nofaribó, ar zibá fouji bagawot kaunsil asé híbaré honó ottót mazé kobul gorá nozaibó hén hoi. Ar Japanor parliamentor senetor ókkole hámica Bormar NUG hókumotoré modot gorí zaibó, ar Borma hoóde hían Japan loiyaré ekkán bicí dustidari dec, ar hotábattára yían Japanor parliament senetor chairman adde vice chairman loi NUG hókumotor uzir ókkol loiyaré online mitinor mazé hoiyé dé yíano hóborot leikké. Aró hoiyé dé Japanor hókumote yekin raikké dé, zibá NUG hókumote ehón program goijjé, akolliyot manúic ókkol loi foijjonto milaiyaré gorí zar yíanoré Japanor hókumote yekin raikké, ar NUG hókumot baade Bormat honó hókumot ói nofaribó dé yíanoré hoiyé. Japanor parliamentot ASEAN or member asé dé íbaye hoiyé dé, honó ottót mazé militari kaunsiloré support nogoríbo, ar modot nogoríbo, ar ziyán goríbo hían NUG hókumotor uore Bormar decóitta ókkolor himayot hásil asé, hítarar fúañti Bormar decóitta ókkoloré ze torika loi modot gorá foré, hé torika loi modot gorí zaibó dé hoiyé dé yíano hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Bangladecor muhájer Rohingya refugee kemor mazé asé dé mozlum Rohingya bái boinain ókkol ehón dinottú dine dukkót fori zargói. Mousumor baricar zoriya zor bec óiyaré ehón ze hainda báñgi gór-duar ókkol báñgi zargói, manúic iín ehón beca beci dukkót fori zargói. Ar eddáhottú ehón COVID-19 or wojá loi dinottú dine sintat fori zargói. Ar ehón hás gorí lockdown or zoriya manúic ókkol niyala gola gorí nofarer. Ar zoruriyat lagedde honó soru saman muháiya noór. Hás gorí ziín gór-duar báñgi zargói hítara arekkán gór bandíbolla oinno zagat lariyaré honó egana gucthí ar afaijja aijjaye modot goríbolla yó COVID-19 or lockdown or zoriya zai nofarer, ziyánolla beca beci perecan dukkót asé dé yían Bangladecor refugee kemottú hóbor zanaiyé. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.